Borpung sarthiti mungarong along se kachilang hemke rikang akrap chemande. Anron repen kangho thengpi ingnam rai komsai khetum kenep dunlong. Kanch Managing Director Dhon Singh Lekhe Phan Lamthe Karbok Puthak Lamklar Kipi. Kardom bini Abirta long pen nili sangpi marvelous rong parpi nonar juik tha Abirta ang ton pen nili BMC constituency ke parlo inglong jipi hawar ke dora ratuma phan ke panong pc kachelang hemate sub center hem Karbiang Autonomous Council pen hem kim hamamat piniar nianta doctor la pen narsatum ke doji kalisi duwai muta long lepin la ahem kim hamamat non puanta ingpu pon pelang arpu ke dotum sai cheklem dam dilang labang so hem alon ke phithua sonsi ingnama mirapu papu plan chot Munida dum keso por maduda chipu thekhe lasi keso kachelanga hemke kenang sot Karbiang long ke Assam state aro kadok kawe district thomke pra phwangpong pen adang ke thinai a district lo lapen Karbiang long pen nijang Karbiang long pangrum pet pen constituency long inkoira throk do lapen development block crazy do laso angbong pen kaching thora tomon kele dam ki jum nai habar pulote lakha inkoira phon nilip MSC constituency henlo lapen niliba phan Karbiang Autonomous Council penta pining pen ningkan thikep sose pleng tanglo aphong tin abatai tin le nilipen ke pahaidun ka chatoy dun emisiang hoi Karbiang Autonomous Council along serang hoi kang dun long abang phapha nge marhu ke pekpon kawe constituency ahok kinamda ningkan pen labang so inglong hawar borpung borlangso taraji ke do rada tu phan se kachilang ke joy ke je phan pu panong pc choki hola block primary health center ke parlo borpung sarthiti mungarong along sekachilang hemi hum kimpilo bonta hem kim det pen piniar ni anta labang so sekachilang hemalong dowai imu ke longji kalisi doctor la pen nurse tuma phan malong so anta rj heglong le pinla rongang bongalong sekachilang hem kim tan idung chibi te kang koksi keso hutke ihin pu lang lokso nat ihin dolamara nat la pen ihin anat chukki hola pe sialong si kechar chong pen Piaja e pen ki so ho chiponang bom lang pusi hada ka rong ara batu ningduk chipipon la so hem ke impu pelang opening ni la kim chot wala si komentu tong opening bune la bang ni tumta chini ni dalo bang sarkar sor komentu tong claim ni lanbel hai labang so se ka chilang hem kai ke se ka chilang mission ji aphan arpu ke nilip MSC Pavitra rongpi election aprang ason inglong ara tuma phan chichak ponlo bonda non election hided pen piniar nianta inglong borpung taraji hawar nangka humri kebangpu ave pinla lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang bukajan LEC MLA Dr. Numal Momin medical in charge CM lapen MP Horan Singh betuk non puta inglong ke dora ratuma phan chongthu chubai bomji langma puta rongara ratum aning kiduk pen minjekong nilitu makar igela pulo mane komentu si nurse doctor dakabang homa segichelang Pubita duya phan bang kar ilo setamina puta bang bida bejo itu bang akisung bang hello choki hola pen sonjit kro la pen koila mati pen samson ingti Karbiang long life lakha inko rapli deopani MSC constituency aro deopani bid forest ke parlo angkang athak arnam lang pi mate apar deopani along ke damtang therepo ni phai great rogar di ongdung kang ho thengpi kenep dun long Silunijan range angkang deopani bid forest kaparlo upper deopani habar ingnam rai kom sai kheto methanga sai ka cheklem bom ahut elong adimalong ongdung aron repen kang ho thengpi ke plaktang angsom thekpon long lo bangso ke plakta thengpi ke do anta ingnam rai kom sai khetum pen neponsi methanga sa hemalong an wonder lo bangso buthak bid officer Rajesh Lekhe pen birta nang pachini dun atengke labangso thengpi ke do anta thengsak saide lapen kadokawe CFT hokep anduji
Jordam lo pulote kadok kawe suri phike ban bake anam longji puta pachini ponthu. Siapa panelong dam penelitum kakuruk damahut elong dim thingpi kapang som the gamang lo labang so thingpi kapang som the lok pan jok nitung labang so thingpi niat dam pen puthot nilitum leo pane bit on ban lo labang so thingpi nilitum market video bang suri plikapan loji Karbiang long laki isi clear seng anglong lasit hengpi kirot kanghu hede jiaphan Karbiang long rada tuma phan deopani in charge bid forest bid officer Rajesh lek thepen chuning report athit hengpi thengprang le avedet pulote ilitum kidoke thaks tame akisung doji nonamat bangso thengpi kanghu tuma phan pang thekpon thekthelang satame athengpia bangke Dimapur ahinsi ke ponjiang ring do pusi be open nije ponthu kedam tang porta pada pani pen thingpi wan de ma porsi pon bus arjulong taminilitum kedam hudan ke gari ta ave the thingpi pang som the gam long pa joksi so thing pang tum ne pen officer jawan Bukajan pen anantera Karbiang long live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi Abirta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Amar Jivan adawai ki chupensi nomili phugar tin duni ni da kimilu la so adawai chu che ko geni ji chuklen thi chu dam thi pen ke nona so adawai ki chupen ki common the du pensi nili chi theklo nili chi klo jam ni jok thom la somta nili long lo same Amar Jivan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso avedder lo Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trok pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarter of Karbiang Long, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Thereponi phai Great Rogarni Kanch Industry along Managing Director Dhonsing Lekthephan ahok helam thepen Abirta lolong ke pangdak thaba puthak methanga sa hemalong pherangkia mai kangnipo Bangso pherangkia mai long MD Dhonsing Lekthepen kaningje pona tengki kedamtang Thereponi phai phorni Dipupen ke paklangpo news channel long Kanch Industry along Chukumar Dumaphan Bainong ki bipelapen MD Chupanglim laposi akoi nangpilo Lapen halabang suarni news channel long lam theki piduna bang phustami labang so industry long le sai ke claim kali lasi labang so alam ni liphan nang karbok ke ahok alam kali pusi pherang ke thing nolong lam the chapaklang po ni tungke amuri phane tum chini ne pendari tum employee ta kali nasi alang li phan batai si longli nami ma pu bang phan ka du so ne ta amuri phan theklong lo ta min ne nga ya amuri phan tadi tum employee kali lage tum long an sibak da hajira nang dem bela so mone nasi hara so mone phan bang atum la channel atum phan ke be pena jok ba kiba joboroti pena jok alang li lam nengi de lo pusi alang non lang sikopir lo asi anu sialom statement jipilo pusi pune thelong alang balang le lang asi komane jong si lason tem lo pure la ke hengda kalam no si nu ramuni phan abonam ke bangi phan lo pulote lang pakan nai sir pamika nai tami aso komane bang nang ke be pasani yim ta min tu paso bang chok che lo la pa nang ki su nitum la license polong ye phan ta 75000 joma nai aso paisa ne tuma be asolan tuma hema maruti card lahiu jornoi kwan ma paisa long mane long 10% 5% lahiu na parmona banoi ason ti tum ka pang room sin tum
license ta tum ka kuri lan ki sung ho ni tum no nong ke nang par elo nong ke pini hal sampai bang bom pini nang tum da thelong lo mo pe nang tum na paklang lo asi development bang la rat phan paklang dak lo tum na no asi non an so se paklang thagi phan etu hin bori bom do non la ke hai Vida Singh leng MLA plus tulong chairman urun tarang alang le chair vice chairman alang le tum jog jakta corporation an se pathi thegi phan an se pangtang thegi phan alang tu nang bori dun News Desk report Karbi Anglong Live. Labang somong wipi ke Japona jok non an ki thi ke janga phai ke pleng pon la ke pharo phlira thom ke rapho andolo. Laban World Meteorological Organization a hin pen ke paklang pona teng polote labang somong wipi cyclone Freddy henlo phurkimolong ajir ke dingnai tropical region along ke Japan among wil. Labang somong wipi ke Japan cheng la ke surihini rai ingkoi ra ke thom thang chiklo ni phai phliar ni pen pangcheng ponsi there ni phai crep horni an ke hampon thulo. Labang somong we ke jap ke pangcheng pen ki jut an kado kawe pangrum pet pen ni thom ke brasir kep an ajak ding ponlo. Lapen labang somong wipi ke chat ke la khapon ahut ang thek kilong pon ke lapu henlo minute kep an dokaya hut ke ghonta iselong kilometer pharo hini ra ingkoi an tomon ke japta dolo lapen minute isian dokaya hut ke ghonta iselong kilometer pharo hini ra truck si kep an ke chat atomon japon lo labang somong wipi ke Japon along jesemet ke phoduna det la ke Africa continent along ke do Lesser Sunda Island, Massacaran Island, Madagascar, Mozambique, Zimbabwe, Malawi, South Africa, Eswatini lapen, Zambia henlo. Nonan kiti ke janga phai la ke pharo phlira thom ke rapho an pleng tanglo. Pharo hini so se abang phubang phia tum ke kangbo ma de ke long list tame dolo. Lapen suri abang phubang phia tum se tame a hemarit kan hok dun dolo. Nona mat kiri ka kuruga sai se tame do desang se pin pen kabor ipon padupon bomlo. Nona mat tong se kot pen United Nations International Children Emergency Fund mate UNICEF lapen World Food Program atum si hemarit kan hok dun atum aphan kirap pajir dun bomlo. Kapre ga det pen nona mat kirap ke pajir dun ji aphan pura chisik chedang pon bomlo. La solong India det pen stame ning duk chipak lang dun pen aning ke pat hepon pen kirap ke pajir dun ji aphan stame lamchak chipi pon lo. International Desk Report Karbi Anglong Live. Tang ne pinya Abirta bangki lapon se kang tonik lo dumi thak me kardom.